Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Fatih oyun oynayacak biliyorsunuz arkadaşlar. Ömer'e karşı oynadığı oyunda bakalım başarılı olacak mı? Biliyorsunuz geçtiğimiz sezonun son bölümünde Ömer'in Görkem'le olan ilişkisinin ortaya çıkması gerçekten Fatih'i derinden üzdü ve evliliğini tamamen bitirdi arkadaşlar. Gerçekten o olaydan sonra biliyorsunuz Görkem kendini üst kattan aşağı attı ve daha sonra ise Görkem'in yaptığı suçlama ise Fatih ikinci kez vurdu, zedeledi. Gerçekten kendi attı ve Fatih suçlaması bu durumda gerçekten Fatih'i derinden sarstı. Eğer arkadaşlar kendi düşseydi ve Fatih suçlamasaydı dediğim gibi hiçbir şekilde Görkem belki de Görkem'i affedecekti ama bu yaptığı olay kendini suçlaması, Fatih'i suçlaması gerçekten Fatih'in gururunu bayağı bir kırdı. Önümüzdeki bölümde Ömer'e karşı yapacağı oyunda gerçekten bizleri hayrete düşürecek diyebiliriz. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.